friends jong jotno lam sago ani YouTube channel o ke no rok bhai ton khakhayo kaham no tongna ang bo kaham no ke ang tini ko sajna aundro songnai saisung sang barago ke ba ke bono nai jong ni no rok tini po payas jora ti ani video no nai jong di ke ang waja katabu soya koi helaboi re rekha ke angor kuno riya kho kotoma pore somo sober mara bonai ke katabu kutubis tongkha ami sesna andro marke taibora eko ang som moso berma roi nai tabu kisine jagawa ke kutogo botong kham sike tasini sini boksa resa ke ba sob sabo sesna andro sa gane ke sapres kom ke chadi angki chamang changam akash tama sinarwa tong ke ba ang demia phaipuro toi hemenogo so sabilia ang sana hansa swatang tomo video mo songbaya ko basi edit kayo hai de bana amo chapur ang sabeli ang khibirir ka gebuno nai tongi ang baro sajung si ani dora bo phaya ko kebon phaya ko ang pesap thars dewa thanai nai tan chanai kon kon mo tu biya sejna tu alu tu ge tabu ko jite ko awan ro resnai ko nai tongi na ro awan chikasa tong haro ke tabuk ani moi ko ready moni pakia ke kwang mai babok sarika moi bamunjak mai babok sarijak ke tabuk mono kolabi resinai ang mai moi seni mosdeng khainai ang mai janai da ke na tongdina rok obono ani video no paisa jorate ke tabuk ke ani mai moi mon pakia ke mai chasinai ke ang mai chabai norok baheno hai sargoma lainai nai tongdi yan video paisa jorate jotno sari kaham ke ang mai chabai tu koi rokoi tongla mo gari thang pakia nai gidi khum kahama nai thokmani ke ang tabuk satsa ko phai tong tong bagita tabuk sebasa ang gari thang pakia ke bono ani tini ni vlog amsuk jorate nyong sinai paya sak na tong bagai jotno no belai keno hambai ke abuna ang norok ni support nango norok ano support klai di ke ani video nai tongibo ani channel no subscribe khaise gyangka please subscribe khadi chacha kai tongkhe like rit khai di tei share bo khai di ke jotno no bye bye.